الله الله أغثنا يا رسول الله، يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب، جد بالجواب مرحبا قد قبلنا. أنت المعروف بالجود مقري الضيوف، إني ملهوف أغثني بحق الله. أنت المعروف بالجود مقري الضيوف، إني ملهوف أغثني بحق الله. أنت الحبيب الأعظم سر المجيب، حاشا يخيب من لذ برسول الله. أنت الحبيب الأعظم سر المجيب، حاشا يخيب من لذ برسول الله. الله الله أغثنا يا رسول الله، يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب، جد بالجواب مرحبا قد قبلنا. أنت المعروف بالجود مقري الضيوف، إني ملهوف أغثني بحق الله. أنت المعروف بالجود. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi at'amana bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusalli ala khairil anam sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang kami hormati Al Ustaz Bani Hasyim, yang kami hormati Ketua Mushola Al Hidayah Bapak Hasan Basri beserta jajaran, yang kami hormati Ketua Peringatan Hari Besar Islam Bapak M Burni, yang kami hormati para alim ulama, tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, yang kami hormati para tamu undangan, jemaah masjid dan mushola tetangga, yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, serta adik-adik generasi muda Grup Hadroh Mushola Al Hidayah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan sebaik-baik nikmat berupa nikmat iman dan Islam, sehingga kita semua bisa hadir di Mushola Al Hidayah ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443 Hijriah. Salawat beserta salam semoga senantiasa terlimpahkan pada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, pada sahabat, dan pada kita semua hingga yaumil akhir. Hazihi niyah wa ala kulli niyati sholihah ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي من الظلمان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. شاهدا بإذنه وسراجا صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Terima kasih. Semoga yang membaca dan juga yang mendengar sama-sama mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibn Abdullah, wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, kami ucapkan terima kasih atau yang kami hormati Al Ustaz Doktorandus Muhammad Sidik selaku penceramah pada malam hari ini. Beliau sudah hadir di tengah-tengah kita pada malam hari ini. Yang kami hormati Ustaz Bani Hasim sebagai qori yang telah membacakan ayat-ayat surat yang tadi telah kita dengarkan. Dan tak lupa pula kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Ketua RT, Ketua RW, Ketua RT 35 dan 36 yang sempat hadir pada malam hari ini. Dan tak pula kami lupakan perwakilan dari ketua dan jamaah dari Masjid Baitul Amin, jamaah ketua dan dari Musala Istiqomah, dari Musala Darul Rahim, dari Musala Darul Jannah, dan dari Musala Darut Taqwa. Dan tak lupa pula kami ucapkan terima kasih dan kami hormati Bapak, Ibu-ibu, para jemaah undangan sekalian. Saja kata sambutan dari kami, lebih dan kurang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan kepada Bapak M. Burni selaku Ketua Peringatan Hari Besar Islam. Selanjutnya, tibalah kita pada acara inti, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustaz Doktorandus Raden Muhammad Sidik, dan pada akhirnya nanti kami mohonkan pada Ustaz untuk langsung ditutup dengan doa. Kepada Ustaz kami persilakan. Yang dak nyaut salam, mati ngantu. Ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut mati ngantu. Minta maaf, Bu, aku duduk karena aku kurang sehat badan. Diabet aku 581. Ustaz Perianto 700, laju dio. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'an Karim, a'udzu bi wujuhihim min asari sujud. Ila akhir ayat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq, amma ba'du, la haula wala quwwata illa billah." Yang kami hormati segenap pengurus dan panitia Hari Besar Islam Mushola Al Hidayah, para alim ulama, para tokoh masyarakat, para sepuh, tokoh agama, asatiz, asatizah, bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang berbahagia, ketua RT, ketua RW, qori kita yang tak asing lagi, Al Ustaz Bani Hasim. Selalu kita tak hentinya, tak bosan-bosannya memanjatkan rasa puja, puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua, sehingga dengan nikmat-nikmat tersebut kita pun dapat berkumpul dan tatap muka di mushola yang kita cintai ini dalam rangka kita memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang kita kerjakan pada malam hari ini merupakan satu ibadah yang selalu mendapat curahan rahmat, kasih sayang Allah, keberkatan, serta ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga salawat dan salam, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mencurahkan kepada junjungan kita, baginda kita, Rasul yang agung dan yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya hingga akhir zaman. Dan insya Allah, ai, bilang dulu, kita akan mendapatkan syafaatnya di yaumil akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang berbahagia, mudah-mudahan dak bilang tegak ni. Alhamdulillah, kita pada hari ini dapat bersilaturahim kembali. Di mana-mana sudah saya katakan, orang yang suka bersilaturahim akan dipanjangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala umurnya. Yang panjang. Yang pendek. Orang yang suka silaturahim nanti melewati jembatan Siratal Mustaqim akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang galak silaturahim, kalau dia masih bujang, insya Allah habis tahun kawin. Amin, amin, amin. Termasuk aku bujang. Ketua tadi ngomong, sudah setiap tahun kita memperingati Maulid Nabi. Cuma gawe kita masih mak lamo. Karena bak dak bini lagi, jadi mak lamo tu lah. Ngapo kita setiap tahun nak memperingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maulid Nabi? Kato ketua tadi, aku kato ketua tu, kito tando cinto kito kepada Nabi. Aku ambek dari omongan ketua, weh. Cinto kepada Nabi. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang cinta kepadaku, kata Nabi, kagek bersama-sama aku masuk surga. Galak, Bu, masuk surga? Ibu yang panggil ibu kamu. Galak, Bu, masuk surga? Mati dulu. Memang ibu-ibu duluan masuk surga. Kito, Pak, kalah. Ibu masuk surga dulu. Ngapo dak katek? Karena Nabi kito mengangkat derajat ibu-ibu. Dulu lahir anak perempuan sebelum Nabi turun, dikubur hidup. Dulu sebelum Nabi turun, keadaan zaman pada saat itu berlaku hukum rimba. Siapa yang kuat, dia yang menang. Siapa yang duit, dia bergaya. Yang buntu, hancur. Dulu. Sekarang, alhamdulillah, idak hancur. Lantakan weh. Itu sekali. Jadi ibu diangkat derajat oleh Nabi. Datang Nabi, ibu terangkat derajat. Pemerintah ngangkat derajat. Dia tu, Pak, masuk, Pak, masuk, Pak. Masuk, Pak, tak apa, masih ada tempat. Nah. Ustaz, gitu. Maaf, Ustaz, kami duluan. Ibu-ibu duluan masuk surga. Ya. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Mulia, Pak, ibu-ibu. Betul, Ustaz, ya? Nah, nyanyi. Kemana? Ibu, ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kalah dak kita? Rhoma Irama nyanyi pulo. Hai manusia keren, teng, teng, teng. Hormati ibumu yang melahirkan, tereng, teng, teng, teng. Berarti kamu tuh mulia. Sokong dengan Nabi. Pemerintah ngangkat kamu jugo. Ayo dak? Ado apo? Ado ibu kota. Ado dak bapak kota? Ado ibu pertiwi. Ado dak bapak pertiwi? Ado ibu kota. Ado dak bapak kota? Nah, syukur kan? Cuma jangan bangga, jangan sombong. Ayo dak, tantang masuk surga. Pada waktu Isra Mi'raj, Nabi diajak Jibril, "Nyimak neraka, banyaklah kamu dari kami." Kito aman, Pak. Dikit masuk neraka. Yang banyak ibu. Balik. Sampai sedih, nah, Nabi nyingok kamu. Ya Jibril, kalau banyak ibu masuk neraka. Kan kamu idak, ibu di luar. Ngapo sebabnyo Jibril? Ini belum, maulid pun belum. Aku nak manas badan aku dulu. Pemanasan. Ngapo Jibril? Wah, ya Rasulullah. Ibu-ibu tu masuk neraka tu cuma duo sebab. Duo sebab. Yang pertamo, galak make baju bulek ton, bulu kelek kan? Oh. Baju bupati, dah ngomong dulu. Buka paha tinggi-tinggi. Baju sekwilda, sekitar wilayah dada. Tank top. Tahu tank top? Tali tigo. Banyak pakai tali tigo. Ado yang sudah putus tas talinyo, tinggal duo. Ado putus galo, dak betali. Bingung putus gak asim. Dijingok bedoso. Dak jingok ini rezeki mato. Itu penyebabnyo. Galak muka aurat. Pas balik ini, dak usah muka aurat lagi, tutup aurat. Pacar laki kamu mukanya. Tahu tidak kamu? Yang kedua, Jibril, apa sebabnyo ibu-ibu masuk neraka? Galak ngelawan laki. Laki tuo, loyo, buntu, pensiunan. Habis manis. Izinkan, wah, tingkah pun kau bangkol mati dak galak kau ni. Sebabnyo masuk neraka. Bu, tolong. Kalu laki minta pijit, pijit kan? Itu masuk surga. Laki minta pijit kan? Dipijit tu dak? Pak, balik kan minta pijit kalu. Janji dah, pijit ke? Itu aku aja. Pijit lagi. Paham dak? Mulut ngomong, "Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah." Paham dak? Zikirnyo tu nyebut tahu. Setengah jam mijit, mau tidur, takut ini. Ya dak? Ngomong, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Mak itu mijit. Kalu pacak gawe kito ni jadi ibadah kalu. Badan dingin, kepala dingin, nah, laju lagi. Panggil lagi lah, besok mandi ke lah. Kubur ke mati. Cak sibuk kamu tu. Aku ke sini, ke sini pula kamu tu. Sengaja, aku sengaja. Jadi pada malam hari ini kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagu cinta tadi. Cuma jangan memperingati bae, Pak, Bu, Dek, nah. Nak tahu sejarahnya gitu. Oi. Nak ribut apa nak ribut kamu, ah? Biarlah, Pak. Aku setuju. Ado budak kecik ibu setuju nian aku. Tempat aku tu paling banyak budak kecik. Kadang-kadang kotak kurang. Ini siapa? Kotak tapi dia. Kena kate, dikotai. Di Masjid Al-Amanah tu nyiapke 400, 200 dah untuk budak. Kadang-kadang kurang. Enjuk budak. Budak kecik bangga dia nasi kotak. Eh, dak? Jadi Hussein. Ini kek, "Woi, jangan ribut. Masuk, keluar, keluar, keluar." Jangan, biar dia masuk dalam, langgar. Dak usah dikeluarke. Dia ribut, taboki baca. Kita perlu sejarah Nabi. Karena apa? Budak kecik mang tahu sejarah Nabi. Oh, belajar di sekolah, kalu pun sekolah umum, SD, SMP, dak belajar sejarah Nabi. Pelajaran agama lengkap. Gabung di situlah. Fikihnyo di situlah. Apa tu? Ini tauhidnyo di situlah. Sejarah Nabi situlah, pelajaran yang situlah, sejarah itu macam-macam gabung sikok. Mana budak nak baca? Belajar rukun iman 3 tahun. Kelas 7. Kelas 7 tu rukun iman, rukun iman yang satu, yang kedua baru belajar. Tiga, empat. Kelas 9-nyo lima, enam. Baru 3 tahun belajar rukun iman yang enam. Mana pinter? Ditanya, tanya, tanya. Budak kecil, SD. Ada berapa rukun iman? Nah, enam, padahal lima itu. Ada ini dak tahu rukun iman, makan kuat. Gendut. Di sini kau banyak gendut dewean, eh? Banyak makan mie goreng kali kau ni. Di madrasah sedikit jugo belajar SKI, Sejarah Kebudayaan Islam, sedikit. Jadi kita jangan mengharapkan sekolah. Sekolah tu lulus jadilah. Paling sekarang ni. Belajar, ajari yang baca. Di mano? Di hadroh tadi yang dibaco-baco tadi lah. Ada. Itu sejarah Rasul itu. Dan kamu dak tahu, baco be arti dak tahu. Tahu dak arti kau baco tadi? Nah, dak tahu kan? Baco-baco be. Aku lagi tahu jugo arti kamu baco tadi. Hadroh. Ada. Kebudayaan banyak hilang. Belajar hadroh. Sekarang ni banyak laku hadroh. Ada istiadat siapa itu? Wong Arab. Aduh, ni. Kesenian, Pak, juga apa? Boleh juga. Bukan aku dak setuju. Setuju. Cuma itu kesenian wong Arab. Kesenian kito Palembang hilang, hancur. Sopan lanang, katik lagi. Ayo dah. Yang ini ngobok ini siapa? Kito dewek. Nunjuk sopan. Oh, pacak bagi 200. Nabung lapan, habis duit nabung be, udah lanjutnyo. Aku butuh. Eh, nak, kito kau nak ajulah, kata, kamu makin duit tidak, kata. Banyak sejarah Rasulullah. Di Barzanji, sejarah Rasulullah tentang apa? Tentang puji-pujian kepada Allah oleh Syekh Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim. Terus masih banyak itu. Abtadi'ul imla'a bismi dzatil aliyah, mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ada budak kecil baca. Hah? Baca. Baca, coba. Dak baca. Nyanyi tu lah baca. Kalau nyanyi nomor satu, "Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, ku rindu dia." Apa lagi? Inginkan dia. Baca, baca. Malu-malu beda ni. Berapa kali ku harus katakan cinta? Apa lagi? Apa lagi? Berapa lama ku harus menunggumu? Bangga. Nenek cucuk pacak nyanyi mak itu. Nenek gilo. Terus sekalian. Tak tahu gitu. Yang kedua tentang silsilah Rasul. Wa ba'du faqulu wa sayyiduna Muhammad bin Abdillah ibn Abdil Muttalib. Aksi dulu ni. Wasmuhu Syaibatul Hamdi Khumidan khisaluhu saniyah ibni Hasyim. Wasmuhu Amr bin Abi Manaf. Wasmuhul Mughirah. Wasmuhul Mughiratul lazi yuntabal irtiqa uli ulya. Biha minan nabati ulalan sundusiyah. Ketika Aminah mengandung 1 bulan. Sebelum mengandung, negara Arab tu hancur, gersang, kering, apa lagi? Panas. Pas Aminah mengandung 1 bulan, negara Arab dalam keadaan subur. Dapat kemuliaan, dapat barokah akan turunnya calon Rasul. Itu Aminah, ibu Nabi. Aminah sekarang ngandung 1 bulan, tambah panas negara. Hancur. Aminah 2 bulan. Dijelaskan, "Wa aina'atis simaru wa adna syajaru lil jani jana." Aminah mengandung 2 bulan. Pohon-pohon langsung rimbun. Nunduk pohon-pohon. Buahnyo langsung masak. Alah lemak. Duren masak. Us, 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 kebio terus. Sehingga membingungkan wong Quraisy. Ada apa ini? Ada apa ini? Termasuk binatang dijelaskan dalam ini. Apa nanti kau ni? Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyah. Binatang-binatang yang dipelihara oleh orang kafir Quraisy saling betanyo, keheranan, ngapo ado kejadian apo ni? Ngomong samo dio, bukan ngomong kito. Kudo betemu dengan unto. To, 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 ngapo tu? Ado apo ini? Kejadian apo ini? Menurut dio. Sapi nanyo dengan kambing, "Bing, bing, apo, bing?" Saling betanyo. Kenapa? Datang keheranan semua binatang. Kemudian Aminah ngandung 4 bulan, wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Singgasana wong kafir berantakan. Api yang dipuja-puja oleh wong Majusi langsung padam. Kemuliaan yang diberikan oleh Allah untuk Nabi kita Muhammad. Pas Aminah ngandung 5 bulan, wa tabasyarat wuhusyul masyariqi wal magharibi wa dawabuhal bahriyah. Binatang dari timur, dari barat bergembira. Saling ado yang meloncat-loncat, ado yang terbang, ado yang upacara, ado yang nyanyi, ngawak hadro dio. Nyanyi, "Salatullah, salamullah, Allah, renungkanlah." Oh, sudah, selesai. Itu sekali. Sampai yatala'la'u sana, tegak galo tadi. Berdiri. Menyambut kelahiran Nabi kita Muhammad. Siapa yang nyambut? Bukan. Abi Lahab, Abu Lahab. pamannyo dewek. Ya, dalam sejarah itu. Walaupun dio dak masuk Islam, dio bangga nyingok keponakannyo laki-laki. Dikelilingi Nabi Muhammad itu. Ya dak? Ke Ka'bah. Sehingga paman Nabi Abi Lahab, walaupun dio masuk neraka, menurut katonyo, setiap hari Senin besok, Senin, dio pacak minum di jari. Minum apo? Minum susu. Seminggu sekali. Kito minum susu tiap hari. Kadang luput kok dengan anak. Jadi, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Karena akhlak manusia ni sudah banyak rusak, sudah banyak bejat, hancur dulu. Sekarang idak, idak beda. Akhlak. Akhlak yang mana? Banyak akhlak ini, Pak. Yang pertama-tama diajarkan Nabi itu, yang pertama-tama tauhid. Mengenal Allah. Akhlak dengan Allah. Itu kata qori tadi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Hai orang yang beriman, ingatlah dengan Aku, ingat dengan sebanyak-banyaknya, dan bertasbihlah di waktu pagi dan di waktu petang. Banyak ingat dengan Allah. Kalau kita banyak ingat dengan Allah, Allah dekat dengan kita. Kalau dekat, aman. Mak mano cara kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Taala? Kita banyak-banyak sholat. Bener, bener. Kalau kita sholat, Pak, dak sombong lagi kita. Dak angkuh lagi, dak iri lagi. Dak galak mitnah wong. Karena wong sholat tu mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Mayang gitu. Lo asal main susu Allah. Alem. Ado yang begaya. Ada yang gitu. Ada. Allahu Akbar. Ada gitu. Ada kan? Allahu Akbar. Ada lagi. Boleh begitu? Boleh. Boleh. Yang penting pas dia ngangkat tangan, takbir. Ngucap Allahu Akbar. Itu. Sama Islam. Bu, apa arti Allahu Akbar? Ibu yang tanya. Apa arti, Bu? Bukan, apa arti Allahu Akbar? Besarnya nama Allah. Yakinnya nama Allah. Kotai. Kalau yakin tak ada ini ke dunia ni. Kita ucap Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kalau kita udah ngatakan Allah Maha Besar, berarti selain Allah tu kecil. Mak takut? Ini pakai masker terus. Maha. Ayo. Kita ikuti pemerintah. Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Taat pada Allah, dengan Rasul, dengan pemerintah nyuruh pakai masker. Pakai. Bukan di musola, bukan di masjid, di luar. Di jalan, di rumah sakit, di pasar. Bukan di masjid. Masjid sembahyang, masa pakai masker. Ini pakai masker sembahyang. Ngaco apa? Inna sholati. Sesungguhnya Allah. Inni wajjahtu. Sesungguhnya wajahku, ya Allah, kuhadap dengan kamu. Pakai masker. Yang bingung malaikat, siapa sembahyang ini? Malaikat bingung. Dak cakep, dak kenal. Ngapo? Pakai masker. Pemerintah bagus, nyuruh pakai masker. Nyuruh apa lagi? Cuci tangan. Nyuruh vaksin, laju dak apo-apo, Pak. Bagus galo tu. Ado. Aku lah sudah vaksin, cuma gagal terus. Pas nak vaksin, makan mie goreng aku malamnyo. Besok diabet naik, urung. Pak, minggu depan, Pak, minggu depan. Pas minggu depan, besok nak vaksin, makan sekendak aku. Yang ini, yang naik-naik diabet, urung. Empat kali ketemu, empat kali urung. Dak panggil lagi dokter. Antara nak berhenti-berhenti jadi guru di kepala itu. Dak apo-apo, Pak. Yang belum vaksin lajulah. Jangan takut-takut. Dak katik vaksin tu kato ini, hoak itu, Pak. Hoak. Ini vaksin tu dari minyak babi. Atau ado syuting kan? Yang hoak. MUI lagi menghalalkan. Berarti babinyo masuk Islam. Maaf be. Ado pengen ini minta maaf be. Aku acting tu. Ado kan, tahu jugo vaksin lah. Besok lah ado vaksin di jam 7 ajo. Kito nyuruh bae. Itu sekarang. Nak tahu, sholat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sholatku ya Allah, ibadahku ya Allah, hidupku ya Allah, matiku ya Allah untukmu. Nyerahkan diri kita kepada Allah. Allah. Awak takut kan? Jadi kita masih banyak takut. Takut atau ditakut-takuti? Nah, awak jawab balik. Sholat. Sudah sholat tegak, itu takbir, kita rukuk. Lamo, Pak, rukuk tu. Menghadap Allah, nah. Lurus ke dulu. Ngapo nak rukuk? Kita disuruh nengok ke bawah. Kita disuruh merenung. Masih banyak wong di bawah kita. Syukuri nikmat Allah. Malem nah. Banyak nikmat Allah. Dengar ceramah sambil nyender, nikmat Allah. Hati-hati yang nyender, napas naik turun. Dia naik dak turun, laju. Yang pahalo besak, yang dak nyender. Pahalo besak. Ya. Lamo jugo ceramah ni, sakit pinggang dah, dak nyender. Nikmat Allah. Syukur. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Jika kamu menghitung nikmat Allah, kamu dak sanggup menghitung. Saking banyaknyo nikmat Allah. Dak pacak ngitung. Napas naik turun nikmat Allah. Coba pilek sikok, idung saro. Duo-duo netes. Saro dak? Bau idung dinjuk. Kuranginyo sikok mato jago. Saro nyingok. Nyingok gadis be, jago dak ganti. Insya Allah, bulan November ke Desember masuk lensa, insya Allah. Pacak nyingok. Diuji Allah. Terimo nikmat tadi. Hah? Ado yang bakar? Nyakit mato aku bakar juga. Aku dak boleh keno ini, asap ini ni. Lah pakai kacamato tu, menyet-menyet mato udah. Atau nyingok apo menyet ni? Nikmat Allah. Ya. Jadi mari. Ya. Kito syukuri nikmat Allah. Sami Allahu liman hamidah, tegak lurus. Lurus ke dulu, baru sujud. Ini mayat kena ngomong dengan Tuhan, ahlan Allah, kendak itu, ndak terimo Tuhan, Tuhan. Lurus. Ngapo dak tegak lurus? Kito ni disuruh oleh Allah nak adil. Apalagi lanang, nak adil, Pak, pria lanang ni. PRIA, pria. Pria tu apo? Pemimpin, pengurus, R, rumah tanggo, I, istri, A, anak. Pria, pengurus rumah, istri, anak. Dak galak ngurus, waria. miliar. Ya dak? Mimpin. Siapa yang mimpin? Rumah tangga. Ya. Jadi kita pemimpin, Pak, lanang-lanang ni. Udah diomongin di mana-mana, jangan kita jadi KOB, kalah oleh bini. Ada sini? Ada? Oh. Banyak diem kan, lo? Kalah ada sini. Kalau ketawa, kati. Ngapo? Istiqomah. Ikatan suami takut dengan rumah. Ya. Pemimpin. Apa yang dipimpin? R. Rumah tangga. Jadikan rumah tangga kita ni rumah tangga yang Islam, Islami. Ya. Mak mano? Rumah yang Islam ini banyak-banyak ngaji di rumah, banyak-banyak sholat sunat di rumah. Itu Islam. Kan jangan banyak maksiat. Ada. Kito lanang, pemimpin, oh, musim ujan, rumah bocor, kito naik genteng. Ini dak takut, megang tanggo, bini yang naik genteng. Cocok tak? Tidak cocok. Udah membini kau. Masih kan? Kemudian apa lagi? Pria rumah tangga. I. Ngurusi istri. Apalagi istri banyak anak, cepet tuo. Urusi istri tu. Susah istri ni, bener, Bu, eh? Paling susah bini. Jam 5 udah bangun bini. Laki? Laki? Nah, ini kamu dewek ngomong tidak ya? Masak bini makanan, jam 7, wah, terhidang makanan. Laki baru bangun, makan, pergi gawe, mencari duit, ke kantor. Bini apa gawe bini? Yang ada pembantu, beringkes, nyuci pakaian, nyuci piring, nyuci anak. Hah? Oh, bedanya kan nyuci piring. Piring mandi juga. Jadi anak cuci sikat, pandai. Nyemur pakaian, jam 9 selesai. Mengas sedikit, pergi ke pasar. Jam 9 ke pasar, balik kurang seperempat 12. 3 jam pasar, apa digawe kah? Ngoceh di pasar banyak teman kawan. Balik jam ini, kurang seperempat 12. Masak, terhidang jam 12. Laki balik. Makan, semayang, tidur. Bini beringkes. Nak ujan, ambek pakaian. Nikah dulu. Nah, jam 4, buat makanan sore. Pas terhidang, laki bangun. Sudah bangun, semayang, makan. Udah makan, keluar, main song. Keluar, lagi dah, main song. Di sini main song mana? Mainan ini kan ada empat. Biaso yang dipakai oleh wong warga-warga kito ini. Main song, main gal, main catur, main sensor. Tambah juga lagi, main layangan. Gap, berhentilah. Siapa yang main gap, udah diomongkan pasti dapat balap. Iya. Bener dak? Nah, berhentilah main gap. Main catur, pening kepala, mikir ke rajo. Bener? Rajo pikir kopi dah. Ngantuk pulo kito, mikir ke rajo. Apo rajo mikir kito? Jadi kalu main catur tu, nak pinter-pinter nian kito, Pak. Kalu rajo bakal mati, paraklah kudo. Bakal mati, naik kudo, laju. Apa? Balik maghrib laki. Pas maghrib balik, apa gawe laki? Ngajak semayang. Sembahyang maghrib, sembahyang isya, baru setengah 9 istirahat, bini pacak tidur. Laki melok tidur. Jam 2 bangun laki. Mau ke bini pulo. Mayang tahan. Jangan porno dulu ngomongnya. Boleh kita. Jadi, Pak, bini ni sago. Jadi dengan bini jangan cemekean. Enjuk-enjuk duit. Nah, Alek, pegang deh duit nah. 4 juta. Oi, banyaknyo, Kak, untuk 3 bulan. Sago, Pak, bini. Kesian dengan dia. Coba balik kamu tu lagi. Balik, bini tidur bekaco. Kito bekaco, "Oi, lagak nian aku masih." Ingat bini, "Nang tidur tuo, gila." Pas bini tuo, jangan bebini lagi. Bini ni cukup sikok, Pak. Sikok di Palembang, sikok di Kayu Agung, sikok di Rawaini. Ada. Cukup sikok bae. Biarlah dulu ni duo, aku sikok. Duo, tigo kan. Samo bini. Jangan cemekean, enjuk duit. Dek, ado duit, Dek. Apo? Belikan Mustika Ratu. Wardah. Agak murah dikit, Pon. Paling murah, bedak pipa. Bini beras. Merah sini. Ado ijo, kuning, bibi bucu, biru, bibi bawah. Kito balik dari gawe, mengas lah. Belagak dah, belagak deh, cak jin tu dah. Itu yang punya bini, hormati bini. Istri. Yang belum punya bini, carilah bini yang dak pacak mencari duit. Kamu mau bini, carilah bini yang dak pacak mencari duit. Kalu bini pacak mencari duit, hidup kamu bakal sago seumur hidup. Iyo. Kito nyimpan duit bawah kasur, carinyo betemu, embeknyo. Kito nyimpan di sentok, sakunyo, nak ado duit, embeknyo. Ngapo? Itu bini pacak mencari. Itu sekarang, ya. Baru pria tadi ado huruf I. Itu apo? A, terakhir. A itu apo? Anak. Hati-hati dengan anak. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harto kamu, anak kamu tu musibah. Ada ayat lain. Al-malu wal banun zinatul hayah. Harto kamu, anak kamu tu perhiasan dunia. Oh, belagak nian. Oh, gendut nian anak aku. Buat makan dulu anak aku bagus. Makan mie goreng tigo kali. Iya. Tigo ikok sekali mie goreng. Hati-hati. Jangan lantas mie goreng itu. Penyakit itu. Aku dak perlu banyak, pagi, siang, malam mie goreng juga. Nak masak nasi, bini dak katek, mie goreng doang. Anak lanang, dak pacak masak. Gawenyo main game tu lah. Jadi sekarang, nak tahu gitu. Anak. Anak nakal, saro. Udah besar ni nakal, saro. Tinggi, kito pendek, gocok kapal. Nah, didedek dari kecil. Udah besar kacak lagi. Cak bulu ina. Masih pacak dedek, dio nakal-nakal. Makan main game dia. Main game. Nah, nakal. Dak apo-apo, dak apo. Baca kan Inna Anzalna. Mantap lah itu dia. Di rumah. Tiup kuping kanan, tiup kuping kiri. Inna Anzalna sampai habis. Nah. Itu dak kelawan dah. Yang pertama ini, dak cocok dengan Inna Anzalna. Mak mano, Ustaz, kalu anak yang besar ni, nah, itu diam di rumah, supaya mantap di rumah? Duo sebab. Gunokan berikut ini. Apo? Pertamo, belikan HP, keduo, belikan kuota. Bener. Jadi hati-hati dengan anak. Aduwwul lakum fahzaru. Hati-hati, bakal musuh kamu. Banyak sekarang. Anak menumpang, anak ngapak bak. Sepele gara-gara harto. Tebunuh umak. Harto dak dapet, kito masuk penjara. Dapat kejadian kito. Pokoknyo, Mak, beli ke motor. Kalu mak dak beli motor, besak itu. Besok lagi pecah kepala mak. Ketakutan anak besak. Mulai mak besi kita berdoa dengan Tuhan, main subuh. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam. Minta motor, Ya Maha. Minta Ya Maha. Nak tahu dia. Nyanyi hancur badan udah. Enak. Nyanyi apo? Kamu tu. Balonku ado limo. Nah, pacak nyanyi balonku ado limo. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon. Nah, dari nenek moyang kita dulu. Dari buyut dulu. Meletus balon hijau, dak pernah merah. Benar, Ustaz? Meletus balon hijau dah. Ngapo hijau tu? Itu sindiran bagi kito. Hijau. Hijau ni lambang Islam. Meletus. Budak kecik nyanyi dia. Gagal budak kecik lah meletus Islam. Kito banyak wong Islam Indonesia ni. Kalah wong Arab. Banyak, terbanyak di dunia Islam di Indonesia. Cuma kito yang Islam banyak ni kalah dengan wong yang sedikit. Bener? Bener dak? Dak takut wong idak itu. Takut jauh dengan Nabi. Takut kita itu. Coba kau buat. Meletus balon merah, dah merah pula sekali. Kelenteng hancur. Jangan, jangan, jangan itu. Jam berapa ni? 9.30 sudah. Sejam lah ceramah ni. Terus. Terus. Tahan, kami nyambung. Lajulah kamu. Naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali. Bagus nyanyian tu, naik. Kalau naik ke pucuk, kiri, kanan. Nah, mana itu? Naik, kiri, kanan. Banyak pohon cemara. Mana? Cemara. Kalau ada gejak. Kiri kanan, salib dulu. Toba. Banyak pohon kelapa. Itu baru anaknyo, belum baknyo. Baknyo marak salon. Bener. Aku ni galak cerito tu yang ado di masyarakat. Kamu tu ngerti. Dak ado pun lucu sano. Jangan dak ado. Kamu dak ngerti. Apo yang minta di tangan? Duduk pucuk kursi sambil minum tuak. Mato tabang. Nengok wong ngelawan. Jajak bocok. Ya dah lah. Susah. Kalu dah minum tuak tu, susah lah itu remik. Berhenti, masih ngelek dia. Tak kalah berhenti. Gebuk tu lah berhenti, mati. Rusak sama tu. Remik pulo, ado. Minum tuak pulo. Tambah rusak. Nauzubillah min zalik. Jadi mari, ya. Jago. Nah, adil tadi, adil. Sujud duo kali. Suatu saat kito bakal kembali, bakal mati. Siapo? Nah, Ustaz Haji Perianto udah nului kito, umur 49 tahun. Mati dak ketahuan, dalam kamar. Untung anaknyo tahu. Wong telepon, nak ceramah malam. Pak, nak ceramah. Katik lagi. Nah, tinggal ceramah. Panitia kelabakan. Ustaz. Ya. Dak tahu. Ustaz, ustaz gasak ke waktu ado. Ini hati-hati. Siap dak kito dengan amal perbuatan kito? Ayo dak? Nak siap. Tando mati dak tahu, punya tanya. Tando mati tu ado tigo. Dalilnyo katik, kato wong Bali ngomong. Kalu mato kito yang item ini, tando mati. Kecik. Dak lamo lagi. Tunggu be 40 hari laju. Kalu mato item kecik. Aku tadi nak ke sini tadi kaco dulu aku. Ai, belum ya, belum. Apo lagi? Idung nak medok, tau sakit. Tando mati. Kuping lebar. Lebar kuping. Aku 3 bulan yang lalu lebar kuping. Lebar kuping aku. Banyak mati. Oh, saya mau mati. Oh, wah, wingi di rumah langkai be, depan belakang. Nah, idak terus aku ni juga. Cuma kuping lebar sikok. Sikok lebar. Nah, udah dulu aja itu kan. Tapi kira, ah, bukan mati ni, nak kawin kali ni. Itu kato wong Bali. Jadi nak siap kito ni. Kato Nabi Yakub lain pulo. Israel ngomong, "Kub, tando mati, Kub, di WA ke Israel." Itu di antaranyo wong yang hobi nyender. Beda dengan boksi apa ni? Ya, laju lah, dak apo-apo, jangan terbangkal lah, nyender-nyender lah, Bang. Itu kan tando, belum mati. Jadi, agamanya nak siap. Baru, "Assalamualaikum warahmatullah." Ah, dengan Allah. "Assalamualaikum warahmatullah." Noleh kanan, noleh kiri. Ngapo nak noleh kanan kiri? Karena di kanan ado tetanggo, di kiri ado tetanggo. Artinya, hidup ni dak pacak dewek-dewek, perlu pergaulan. Di mana bergaul? Musola. Penuhi musola ni tiap malam. Ini dah. Depan musola, dak pernah musola. Samping musola, dak pernah musola. Ada. Sepi musola. Mati, baru nak masuk musola. Baru masuk masjid. Tutup musola. Kalau mati nak masuk masjid, nak musola, tutup. Apa? Kunci hilang. Mecak eko pulo, dia masuk masjid musola, depan dia, kita belakang dia. Itu sekali. Ya. Nak tahu. Artinya apa? Akhlak dengan Allah ni, kita banyak-banyak ingat dengan Allah. Banyak-banyak kita bertaubat, Astagfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Taubatan abdi zalim. La yamliku nafsi darra wala naf'a wala mautan wala hayatan wala nusyura. Zikir, istighfar. Ustaz, panjang, Ustaz. Pendek, pendek ke? Astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Masih apa? Pendek lagi. Astagfirullahal. Pendek lagi. Astagfirullah. Paling pendek, as. Paling pendek tu as. Ngambek tasbih. Masuk masjid, as. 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 Empat itu as. Kenapa? Ya, kenapa? Main sensor. As keruk tu aman, laju, laju wong nyampak ke yoke. Nah, kenapa? Mati yoke. Istighfar. Apa lagi? Maca Asmaul Husna, ada. Bunyi katik gawe di kantor yang ada. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mukmin, Ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar. Cewek cantik masuk, ya Caca. Sekarang, akhlak dengan Allah. Sikok, baru tinggi kau lagi. 9.30 udah. 10.30, 11.30, 10.30. Insya Allah. Kena, insya Allah. Cuma rasanya dak sampai itu. Dikit lagi be. Ingat udah sakit dah. Yang kedua, akhlak dengan Rasul. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Muhammad itu Rasulullah. Orang yang bersama Rasul, pengikut Rasul, umat Rasul, asyidda 'alal kuffar. Tegas terhadap kekufuran. Tegas terhadap kemaksiatan. Nah, kita evaluasi diri kita. Kalau kita ingin jadi pengikut Rasul, nak tegas. Kita tegas apa tidak? Kadang-kadang Rasul kita dihina wong, dikatai wong, difitnah wong. Al-Quran dibawanyo, dilecehke wong. Mano pengikut Rasul? Diem galo. Ada. Banyak Islam. Pejabat-pejabat kita banyak Islam. Ada. Di kantor banyak Islam. Anggota DPR banyak Islam. Pas Rasul kita dihina, mereka ecak-ecak dak tahu. Apa itu yang dikatakan pengikut Rasul? Masya Allah. Kita yang rakyat kecil ni bingung. Nak demo, tangkep wong ni. Ada. Dak demo, kita pulih. Doa le. Ya Allah, ya Allah, dia salah, matilah dulu. Itu sekali. Dengan bini, nak tegas. Bini dak semayang, tegur. Masih dak semayang, tegur. Masih dak semayang, gebuk. Min gebuk, boleh digebuk. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Wadribu itu hanya pukul. Ustaz, tangkap polisi, ada KDRT, jangan dengan besi pukul. Jangan dengan kayu. Jangan tangkap polisi ya. Ada. Pas bini kita gemuk, pukul be boyoknya. Boyoknya pukul. Tak mungkin sakit. Malah, oh, kak lemak, kak, tambah, kak, pukulan. Minta tambah. Apa? Bangun tidur, kawan. Itu sekalian. Kalau dia mikir ke bini, dia gemuk, kali. Laki dak galak sembahyang, diam bae di rumah, mendem tak tiduk bae. Bini, tugas bini ngengetkan. Masih nak tiduk bae, baik ini Yasin. Depan dia, Yasin. Hakim. Lanjutlah. Pasti berangkat deh. Gila kau tinggal. Dengan anak, nak tegas juga. Ada. Tiap hari anak main game, tegas. Embek gamenya tu. Rusak pula mata yang main game terus. Itu program-program Allah nak merusak kita. Kita dasar. Anak main game juga, main game. Santen keluar, sikok lah busuk sikok. Buah busuk sikok ni. Santen setahun dah ini. Au ketik mau ke guru. Bek batu pecah pak guru. Mana takut dengan guru? Tujak aja tau. Udah. Goconyo be berhenti. Bagus, bagus. Guru bawa kayu. di sini. Gara-gara sedikit. Matang sapu. Sekelas gebuk. Wow, gilo, guru. Kau je kembek deh sapu di rumah lah. Jual sapu, mbek tak bagi kau, mbek. Kau bukan aku ni, entak kali. Kejar dia. Lari dia kejar. Bu, kalau tidak berhenti kan, lapor ke polisi. Rusak kamu pesantren kamu. Lapor polisi. Berhenti ke dia. Oh, berhenti. Pas diberhenti ke, nyai datang ke rumah. "Dek, kenapa kau berhenti? Itu cucu nyai." "Nah, cucu nyai." "Nah, nyai, berarti keponakan aku." Gilo, cucu nyai ni bilang. "Anak aku gebuknya ni. Syukurlah dia berhenti." Berarti dia masih keluarga juga. Ketahuan lah, ya Allah, dia santai, tak mau santai. Nah, itu sekali. Berhenti laju. Baik-baik, megang apa tu? Quran tiap hari no, di kantong Quran, bangga gitu. Main lagi Quran. Game, HP no, kumbek. Kau sekolah pagi. Bawa lah HP. Jam 12, sini kan HP. Simpan. Malam-malam, nah, main lah jam 8. Sampai jam 10, embek, tidur. Untuk kesempatan main dak apo-apo. Main apo lagi tadi? Main tembak-tembakan. Oh, tolong, tolong, aku dak pernah, tak tembak, main apo itu? Dak ngerti ya. Apo namonyo? Oi, oh, tolong, tolong, aku nak makan mati, tembak, Om. Kita harus mati apo je? Main apo? Tembak-tembakan, ya Allah. Lalu dia main, mati, mati, mati. Mati. Kita tidur main tembak-tembakan. Salah tembak kau juga. Rusak ni kita. Sudah banyak terpengaruh. Ingat main game, tidak ibadah. Nah, apa? Nak tegas. Ruhama'u bainahum, dengan sesama manusia berkasih sayang, saling tolong menolong, saling bantu membantu. Ini kita Islam ni saling sikut menyikut. Baru nak naik, turun ke. Nak naik jabatan, turun ke. Kenapa? Saling sikut. Wong lain naik. Jadi pejabat sekarang ada banyak wong luar Islam. Sama dak kita? Sama. Karena saling sikut kan. Nak belanjo ke ini ni, tempat si Ako, si Atu, Indomart ni, Alfamart ni. Dengan wong kita, dengan belanja. Mahal, Ustaz. Sekilo gula, 15 kilo, 20 ribu. Kalau kita lemak ke Indomart, 17 ribu. Beca, balik pagi, 8 ribu. Masih rugi juga. Hilang 3 ribu, 8 ribu hilang beca. Ngotai dah itu. Pikir dah itu. Tolong nak sedekah. Lebih sibuk, mbek lah. Apa itu? Telepon. Mongko kita ni merasoke samo Islam. Itu wong luar galo yang kayo. Wong Islam katek, dikit tu, ado tu ado dikit, tadi kecemekean pulo. Saya tolong. Apa lagi? Tarahum ruk'an sujada. Pengikut Rasul tu rukuk, kenapa? Akan mendapatkan dia bertaruh nafatan Allah dulu. Dapat keberkatan dalam ridho Allah. Baru simahum fi wujuhihim min asari sujud. Ada bekas tanda, Ustaz, ada bekas tanda sujud. Mayang di mana, Ustaz? Mayang di mana kalau tanda ini? Kadang diusuknyo. Baru semayang, nak ada batu, baru semayang. Sudah hitam sini. Semayang di mana dia? Ada yang nyatanya hitam macam rokok. Sini, sini, sini. Bisu dia tu. Mana bisu? Tumbuhan motor. Salah, tumbuhan. Nyampak motor tumbuhan. Bukannya, bapak itu. Ada tanda. Ngapa ada tanda? Wong itu galak nunggu, bukan solat nunggu dia. Kita ni kebanyakan solat nunggu kita. Allah, Allahu Akbar, as-salatu khairum minan naum. Ah, dia lagi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Baru semayang. Ngadan. Main di rumah kan? Ya latih, belum nak semayang. Ujung tidur, jam 7 bangun. Kebanyakan kita seperti itu. Sholat nunggu kita, tapi kita nunggu sholat. Jam 4 tu ke langgar lah, ke masjid lah, buka langgar. Ini dah. Ke langgar jam 6. Sudah masuk, suruh kodo je. Wudu, bersinar bae. Jadi mari, Pak. Kita ikuti sunnah Rasul. Tiga yang sudah kita ikuti gara-gara kafir ini. Tiga. Wong kafir, wong luar agama Islam dak setuju dengan kita kalau kita salam-salaman. Karena apa kata Nabi? Wong yang gak salam-salaman tu hilang dosa. Kita hilangkan sekarang. Boleh, Ustaz? Nah, dak salaman lagi, betemu, tok, nonjokkan tangan. Makem kita. Masuk lurah, oh, tok, nah. Masuk kantor camat, tok, nah, dia apa lagi gocok, tok. Sudah kemasukan. Dak lagi dia salam, "Assalamualaikum," idak lagi. Udah berubah. Udah mama, ada papa. Kis banyak, kis banyak. Nah. Bener dak? Berubah. Kita bikin maulid ni berubah. Untuk salam. Nah, mama papa lah jual, ambil lagi masalah. Ada ya? Cuma ya buntu dak usah melok, malu kami dengar wong. Mama, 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 papa, papa kau lagi meja. Bisa. Oh. Nabi mengajar kita, galak-galak kita bersedekah. Bersedekah. Maulid Nabi, panitia, apa tu, datang minta ini, nyalang kelis. Tunjuk dekat, nah, berapa? Nak makan apa tu? Makan nasi minyak, nah. 2 juta. Nah, itu bangga panitia. Udah 2 juta, udah dapat pacak nasi minyak ini. Ini berapa? 2.000. Duit bobok 2.000. Wong makan nasi kotak datang wong tujuh. Anaknyo, mbaknyo, neneknyo, kakeknyo, makan mbaknyo, wong tujuh pas ngenjuk 2.000. Jangan takut-takut, Mas, berkat. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Akan dibalas Allah rezeki. Jangan takut. Cuma sesuaikan dengan kemampuan kita. Jangan berutang segala. Yang punya duit, nah, ini duit tadi, nasi. Yang dak katek duit, ini apa tu? Ngenjuk Aqua, teh susu, nah, minum teh susu. Es teh, nah, apa tu? Kau balik deh, ya. Ya, teh susu. Oh, kan ini, Ustaz. Ini ado bilang tadi maco apa? Maco Yasin, maco Quran. Katek duit, belikke, ado duit 2.000. Mari emas. 20 sen dapat. Masuk tadi, kiri. Enjuk batu es, enjuk banyu, kuda. Wong maco Yasin, minum es, mari emas. Lego dak? Nak lego, bisa sepi. Ngapo? Ngecet galo. Nah. Nyuruti cak ni kan. Kode. Kode. Tidak apa-apa. Ini sekalian. Buka. Pergi ke masjid. Ada hari Jumat, bawa duit. Ini bawa tasbih. Dari dalam dong linting tasbih. Setengah saya ngomongin kali. Kene kan bejalan. Kita katek duit, nak tasbih pejam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jalan, jalan. Subhanallah, subhanallah. Pas lihat kita, alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak, Pak. Kita dak ngerti Rasul. Masuk WC, saya ngomong ini, masuk WC ditutup aurat. Supayo kepala kito ni idak ditiup oleh setan. Kalu ditiup oleh setan, mudah pelupo. Apalagi ibu, tiup setan, pelupo. Lupo mayar kredit. Lupo mayar utang. Lupo dengan laki. Hati-hati. Tutup aurat, nak mandi tu tutup aurat, pakai kelesan kalu lamo tu. Pakai kelesan. Jangan jingok galo. Ustaz, katek jingok. Iyo, wong dak jingok, cecek dak jingok nah. Oh, mato cecek. Lotot jingok kito. Ngomong pulo cecek. Datang kawan, "Ada apa, coy?" "Oh, mau mandi telanjang." Dijingok, cek. Tahu. Masih banyak. Yang jelas, kita ikuti sunnah Rasul. Kalau kita banyak ikuti sunnah Rasul, insya Allah, ya, kita mati dalam husnul khatimah. Kalau pacak mati husnul khatimah. Ya. Tempat aku sana, Pak, preman mati, sasaran. Gawenyo bejudi, minum-minuman, maksiat banyak, mudah berzina, matinyo hari Jumat, Pak. Mati hari Jumat, dalam masjid pulo. Oh, ya Allah, dio benar dikit. Yuk, mati dio di masjid. Ih, hari Jumat ini. Betuan ni lah kau, aku belum tentu mati hari Jumat. Nah, boleh mati hari Jumat tu. Ini Ustaz, nak maling HP kena setrum. Oh. Oh, jangan. Dah, oh. Kita nyangka hari Jumatnya mati. Oh, mati hari Jumat tu, bebas pertanyaan, Pak. Dak tanya malaikat, aman sudah. Kadang maling HP, Ustaz, kena setrum, mati lah gancang je. Untuk nak gebuk. Jadi kita apa? Banyak-banyak cinta dengan Rasulullah. Yang 10. Berikut lagi. Yang ketiga. Yang ketiga apa? Yang ketiga, kita banyak-banyak berakhlak dengan wong tua. Enak. Ridha Allah fi ridhal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridhaan Allah tergantung dari wong tua. Murkanya Allah tergantung wong tua. Katik guno, Pak, kita semayang terus. Bu, mayang duha tiap hari. Puaso Senin Kemis, tiap hari puaso, semayang tahajud, segalo disemayangi galo, anak soleh-soleha, make jilbab galo, galak besedekah galo. Cuma dengan wong tuo dak setegoran, jangan diharap gawe itu dak terima Allah Subhanahu wa Taala. Yang lantas kan? Wong tuo duo, bapak samo emak, punyo anak 10, idup anak 10, jadi sarjana galo. Tapi anak 10 belum tentu pacak ngurusi duo ekor wong. Banyak contoh sudah. Ya. Banyak contoh. Wong tuo sakit baru, "Oi, mak sakit." Wah, datanglah rumah sakit. Ngawak apel, ngawak jeruk, ngawak pempek, ngawak martabak, macam-macam ngawak. Pas kumpul, dio pas makan, wong tuo jingok, eh. Datang tukaran makan kali tu. Kata dio wong tuo, wong tuo. Ngenjuk wong tuo, ini apel, wah, gigit, masin apel, ngapo? Gisunyo bedarah. Nak tahu kita. Jadi wong tuo kita hormati, fatihakan setiap sholat. Ada. Jangan dipatihkan, Pak. Kita termasuk anak durhaka. Kalau kita dak matihkan wong tuo kita. Sehingga matihkan wong tuo kita lewat katik guno anak. Mari, baru kita yang keempat, apa itu? Akhlak dengan lingkungan. Kita ini apa? Nak saling tolong menolong. Dak pacak hidup dewek. Yang kayo dak pacak hidup, yang miskin dak pacak hidup kalau dak saling tolong. Jadi mari, empat ikok ini yang perlu kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan tu mati husnul khotimah. Jangan sampai ibadah kita rusak. Sittatu asya tuhbitul a'mal. Enam macam yang bakal merusak amal ibadah kita. Isytighali bi uyubil khalqi. Gemar memperhatikan kesalahan wong lain. Nyerudiki gawe rusak amal ibadah. Wa hubbud dunya, wong yang cinta dengan rusak amal ibadah. Wa qillatul haya, wong yang keras hati. Ditegur dak galak, ditau dak galak. Talak lah, itu merusak amal ibadah. Wa tulil amali, wong yang galak berangan-angan, menghayal, merusak amal ibadah. Wa qillatul haya, wong yang dak katik malu, merusak amal ibadah. Imam langgar, imam masjid, masih main layangan. Ujung masjid main layangan, pak pendek kok. Tonjok, nah. Wa zulmi la yantahi. Wong yang terus-menerus berbuat dosa. Itu yang bakal merusak amal ibadah kita. Jadi mari, kita masih panjang umur, masih umur ado, belum sakit, belum sehat, masih sehat, mari kita tingkatkan iman kita. Kita tingkatkan ibadah kita dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tausiah yang singkat ini bermanfaat bagi kita. Maksud hati bulu gunung, apa daya tanganku pendek. Maksud hati nak sambung, mulut pinggang capek. Mohon maaf kalau kesalahan. Kepada Allah mohon ampun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها يا الله من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى وبسعة الندامة، إنك سميع الدعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Demikianlah ceramah yang disampaikan oleh Ustaz Raden Muhammad Siddiq Abdullah. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua dan dapat kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Dengan berakhir doa tadi, maka berakhir pula rangkaian acara kita pada malam hari ini. Saya selaku pembawa acara mohon maaf atas salah kata. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.